seat-o MP ong·enggipa ma Agatha K Sangma, re·anggipa 2019-ni MP election-o ia ka·namgijagipa niamko raken jegalgen ine ku·mikchete manderangna campaign ka·ani somoio aganahachim aro manderang vote ka·dongen una vote-ko on·e cheatahachim. Aganna man·ja, ia gital sorkari ia bill-ko ra·banaba donga, ma ra·bajanaba donga. Indiba ia bill-ko gital sorkari ra·ba ong·ode, pil·satai ia party iko champenggen, na·simangni ka·sachi anga MP ong·e anga ong·ode, anga na·simangni palo ia bill-ko champenggen ripengrang. Iakoba na·simangna ku·rachakna gita. Indiba ia niamko 2019-ni December 11 tariko Parliament-o pass ka·ahon Garo jatoni saksa mangmang MP-na seoke watatako man·gipa MP ma Agatha K Sangmaba ia ka·namgijagipa niamko jegalani pal batesa ia Citizenship Amendment Act, CAA-nan chu·gimikchakpahachim ine nikna man·aha. So, Madam, too, I'm a lone member of my political party, the National People's Party, and I rise here today to extend my support to this amendment bill.